Çanta kurdu her olsa da Aga, aynı ya? Kuyma duvar. Aslıyım on kifka, kuzdiki var mı? Kuyma mı? Sen, belki boş oldu. Ne de besvasit ki. Aksi uzbek reli kuşma yola, şimdi onu teki biter. Kuyma, o öpeçe de kadar luk eder istikleri. Normal kaçış, yıkışın, adil, ну, вена, где ты можешь? Один это юг, как это, два, ну, дни годи, висит, а кушает, а кушает ради. Вик, а жаль, кушает, не, кирешон, вик. Тебе не кирешон, я. Ну, что ты, мне кирешон кушай меня, ну? Не, не, кушай. Кушай, а шесть, ну, вот с этого. Ну, а давай есть уже, ну вот, если бы ты, кура, откуда ты делишь, что это, кушай, это кушай, как это кушай. Не сосед, ну, как кушай, убить, так, кушай, это кушай, как это кушай. Не сосед, ну, видите, видите. Кушай, это кушай, кушай, это кушай. Если я косвитель, наверное, как это, и я кушай, ради. Куда какой, что кушай, ради. И Mm, see on kahti pidi, üks ütleb, et pane auku juurde ja teine oli vale auku, et ütle sinna. No jah, kiirust juurde vaja. Pane. Ну, я тебе говорю. Парень, я не могу, но он не говорит. А теиси были мудры, пиди, как туим мес олема, куда ты сару ка кусту, мида топи брю. Тембо, тембо. Но я не знаю, кумки, но я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Но тегет, это... Тембо, это тембо. Это точно, сколько их тембо. Aga tegelikult eriti palju rääkida pole vajagi seksi, aga sinna peaks hakkama aru saama. Siin ma igasuguse tõlgite ka aru, kumba pidi rõigele. Eks ta anegut on, rõigele õppi ei ole. Nagu mul viisa läheb, see oli nii suur, ma olin 13 aastat. Viimine istus ka, kurast, et nii, mille sa tõdruku kuulekulab? Ütles, kurast, sa läheb tõdrukaga koos. Hakkati siin kaeru aru mitturis, kui see on ka karmane. Minu mina tahan küll promoda naistele, et nad kord ära lõpetaksid igasuguse rasseerimise ja kontsadele kindlamise. Ja viis. Nad teevad täitsa niukest asja nüüd juba äärtse hullumeelne. Panevad mingi liimiga jala peale, siis tõmbavad rahsti, tõmbavad karvad välja endal jala tõepi. See on kreepsuga, jah. No, anna mõistust. Ei, no päeva sellest, siis mees. No, ei, teevad küll. See on kõrdi, no mingid need modellmehed, see ka õlitavad ennast. Ette rinna varvu tõmbavad ära endal. No, et veel oleks nagu plastmass mingi lukku. Nii varvu. Täitsa kui hullumeelsed. Küsisin raamatukogus, et mul on selline head raamatud, et ma siin koopiat saan teha, et skännerit on mingid nüüd, kes siin selline. No jah, ikka saab.
No siis no ma tahan kogu raamatu teha kohe selles mõttes, no siis ei tea ka, et sinna mugav rööb. Ei võt seda ei tea, et sinna autori kaitse mingid inimesed pidid kohe peakohal elama seal kuskil ja värki. Ma ei tea, no ma ei hakka jupikaupa siis koopet tegema raamatus, ikka terve raamat, nii ma siis kahest lehest saan. Ja siis muretseme andme kaitse pärast, mis see raamat on uuesti trükk on tehtud 1929. Nii autori kaitset seal, mis on vana Eesti vana sõna, saad autori kaitse alla, ei saa autori kaitse alla panna vana sõnu, no mis on ebaloogiline jutt. Et seda ei ole vaja üldse autori kaitsta, seda on vaja kõrdi karistada, kes ei jaga seda. Ja minu kõrdi sõmane ei ole tema. Ja siis ta ütles lõpuks, oli see jutu lõpuks, et ma ütlesin peale, et see tuob noortele... Vaata see sõtar peal on, mis sa siin teed, võõras mees, mis sa siin mõjas mälle. Aga lõpuks ta ütles, et võibki teha, et kui ma ütlesin talle, et see toob ju noortele seda asja lähemale vaata. Et saan need tänapäeva tulnuga jutud ja vana aja Eesti rahva jutud kokku siduda internetis ja siis nad tulevad pärast raamatukokku ise lisa vaatama. Siis ta arvas, et see on üks hea projekt. Sellist asja räägime sellist. Vahustad, tõnguvad, et vahustad. Ei, nii, et kui rõõb.
kuradi kohes Abu Dhabis. Sõõru küsinud Margusi käis. Sa käisid Abu Dhabis? Või ma ei... Seal kandis ikka käis. Araabia ühendriigi. Mm. Araabias nii vähe, sealt tahas tegelt minna, seal ma lennujaamad olin. Nagu ma Moskvas lennujaamad käis läbi Oofe või... Käis aga Moskvas seesid oli käinud. Ja ei ole Leninit näinud. Mina ei olnud, ma käisin kolm korda siin. Ikka restauratsia oli, restauratsioonud vaikinud. Ainult seda karauli vahetus vaatis. Punase välja, kui see käin. No mul oli rongis rongi nii aegi, kui tähed ei tulnud. Ei, mul oli siis ei olnud midagi teinud. Lennujaamas oli. See siin seal, tema teeduvus nukkus ja nukkus. Kemu teeduvus. Ma ei siin mäletan, kus see punane välja, kus metrumus, ta metroi hakata. See. Kabumus. Kamsamolski plussi. Там и гайка в ком-то. Ну там, да, по-мистически. Линна, что в Москве, Линна, все это. Ленуэлят, он гайк, 780 километров, Линна, Стрэйля. Домодеду. Домодеду, внуку. А внуку, раху славит. Гайка, раху славит. See on terve kuradi see, kui on ringi peal on eriti suured, kõik suured nendid, maavad, kui sa räägid. Aga nuukul, see on vist kõige suure. Nuukul on seda nuukul. Ei, tema tõttu, kõik on suured. Moskva on nii suur linn, et vaata, mis siin peal elab. On kui rohkem kui Eestis rahvas, Moskva linn. See oli rohkem kui Eesti linn. Või veel rohkem. Üle viie miljoni. Ei, üle ei. 10 miljoni. Või 10, jah. Aga mis siin Eestis on? Palju miljoni. Oota, ma ütlen sulle, kui Moskvas elab. Ma ei väleta. 15 miljonit kuskil. Aga meil, nüüd on ainult Moskva. Aga meil elab siin kõradi... Miljon kuldse. Terve suure kuradi. See kõik oleneb, kas sa loed eestlased või... Ei, kõik, kuidas sisse kirjutatud on. Siis on jah üle... Mille sa sisse kirjutatud? Neid välja kirjutatud. 5 aastat tagasi kirjutatud. Ei, mul on... See jah. Mul ei ole äikirja, ma olen videos. Ainult kodakonsus ei ole. Kodakonsus? Hallipassi veel? Ikka. Ikka? Ikka. Ei, nad räägivad ikka kõik veel, aga milleks mul vaja? Mul see ID-kartiga, ma saan hakkama. Ma küsin su käest ühte asja. Kuidas sa siit Narvast üle piiri lähed, kui Venemaal? Ma enne nii väga viisa. Ei ole. Ei, oota, milleks vaja. Mul on see passiga, Vene passiga sisse ei ole. Sergei Naumoviga on, kas teist arvas. Ei, ma mõtlen, kas sa selle... Ei, no saan ikka. Saan. Ei pea viisalt tõige. See on Vene kohti. Ei ole, see on Eesti vabariigi juurde. Kus viidekaart on Eesti oma, siis Eesti oma. No, kodakodanik mul. Aga sul... Järgutelt. Oota, isegi tunnistus on sul Eesti oma ikka. Ei, pole oma. See on Vene oma. Aga sul viidekaart on olemas kaasas? Sellel on Veene. Näita mulle seda ID-karta. Veene, Veene, see on viimati mitte tegin. Ei, no nimi võib olla, aga tuur on... Kodakonsus, ei ole Veene. Vene kodakonsus. Ma pole kunagi näinud teised maa kodakonsust ID-kaardi peal. Meil on välismaalaste pidi ka antama ID-kaarti, seal pidi nüüd ükskõik mis maast olla. No, Ljubo. Ljubo, Russi. Ljubo, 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 Ah, teist värvi on ka, jah. Ah, see on elamisluba, hoopis teine asi. Ma mõtlesin, ei näe, ID-kaardi kipp on ka, jah. Kõik seal, ma tööluba ka. No aga vaata, see päris ID-kaardiga võrreldes. Ma ütlen siit. No mis päris? No see ikka päris ID-kaard on teissugune. No nagu mul. No võrdle, no. No mul oli ka ennem siuga. Aga nüüd tehti, see on uus, nüüd suvilades tegi.
nüüd siuke teeb. Sest see, vaata, siin ta on, selle dokumendi nimi on elamisluba. No. Et see ei ole, aga see on isikutunnistus, erinevad asjad. Ei, no kui sellikas on ka võikult puhkei. No jah, eks ta ikka töötab selle, sest pilt on peal, kui pildine dokumendina. Ja tööluba ja kõik. Long term resident, pikaajaline elanik. Pikaajaline. Väljaajaline. Kui pikk ma elan? Venglinski, Aleksandr, Venglinski. Põrs huvitav, nii, Venglinski. Poola nimi ongi. Ja tagant poolt vaadates, mis moodi siit erinevad on. Ega eriti ei olegi. Ainult veeb märkid, jah. No vaad, no Eesti omal on see Eesti, need, noh, suitsu pääsukesed ja asjad. Lubatud töötada. Aga jah, see on ikka jah teist sugu. Aga sul kindlasti oli selline siis ennem või? Jah, ennem oli siit. Isegi kuskil siin vist vaatio. Kodakondsus 3X või? Kodakondsus 3X. Aga mis nad siia ei pane, et on kuskil olemas? Ei olegi. Vene peal. Aa, rasse, aa, okei. Sünni aeg ja koht on ras, aga kodakondsus on kodakondsus seda. Ei olegi. Ja kodakondsus 3X või? Aa. Muidu mul poolakas passis oli kõik poolakas. Ah, aga me siia on pannud vene nagu. Aha. Et sünnikoht on Venemaa, aga huvitav, ma pole nüüd, kus huvitav rõhk? Ei, see on suurelt tegi, mis loodis määrata? Kordus reisime. Nii kordus reisime. Ja jälle juua seisime, kui sinna võitab. Aga sellel valguse käes vaadata, siis on meil mingisugused asjad ka siin peal. Need on, need. Turva mingisugused elementid. See valgust. Ja siin on kirjas kõige, mille ma sain. Vana mees oled siin. See ei ole miimas. Vana ei ole. Margus on muidu Jüri, Margus on karvan. See on kirjakas asja. No olemki siuke. Ja Araabia maadest peaks mul lihtne olema reisida. Sa ära räägid, ma olen täitsa kaine nägu. Silmad on niuke. Pohmakas, nagu niuke. Kes see kõige viimastel koridori lõpus elab vasakud? Jurka. Aa, see oligi eile siis, kes käis, Jurka või? See kõrib me nüüd seal... Ei. See kõrib me nüüd õlle, see tuhat rabad. Ei, seal vehkis. Eile mingi kutid seal vehkisid õlledega, umbes tahavad meid lauda meelitada, tahavad õlud mulle. Siis ma korrasin õlled kaasa, tõin siia meil. See vahe olnud. See oli teine mees, väike korrasi. Jerku. Jerku. Ta ei lõpuks kolm õlut kätte veel, palju me sõime. See, jah, see oli see Ivančik seal keegi. Ivančik perekonna nimi. Oh, jah. See on Sergei oli. Aga Sergei elab. Ja see on eile oli kogu punt koos seal. See, jah, seda õlut. Serku, väga. Kui ma ise ei joo, aga see ei tähenda, ma pean ära ütlema. Ma toon... Võinu nii. Ivančik seal. Sõõr. Perekonna nimi. No muidu arvatakse, et pole viisakas nemade, võtad teised joogid peolt kaasa ja lähed minema. No mis seal ebaviisakat on? Ebaviisakas on teised, et sul... Ja ma võtsin õlled kaasa. Ja võtsin, et... Ja võtsin, et... Seda juskud varmas, et siin keeb mingi. Ei, kurad, täis ennast kusik peldiku korre ujustud, et omikus tuli ära kuivad. Muidu... Kui see käis lõhkumus usse taga, ma ütlesin ära teel. Nii käis on. Täielikult käis. Muidu on rahulik. Ei on, jah. Rahulik. Nihku jäsmus. Jõutus on muidu. Kui nad seda panid kamerit ka, see teeb rohulik. Aga jah, siis ta proovis ikka, aga jube hea, veen ja vend on küll, aga tava inimene vastu veel ei saaks, ta kohe nii järjekindlalt nemad, aga ikka teeme nii ja teeme ikka naare. No teine on siin. Varma näpuga ära või? Ära näpuga. Tilli näpuga ära ja segamine. Siis ma lõpuga. Ja tilli siit mis? Sa läksid minema, nüüd on palju huvitav, kui ma elasin.
No isegi nii saab, et paned selle rohu, paned rohu lible lihtsalt kätte vahele ja saab ka niimoodi tulla. Tekib pilre. Aga sellega mängu ei kõju, see kuradi kahe tatsi. Jaa, saa saa ikäre. Saa. Sellega tiimi. Väga, väga ilusalt tuleb. Ja on teismoodi saepildi juba. Ja tema ei ole ilusalt. Aga ilusalt. Väga ilusalt teeb, jah. Kui pingutad, kuidas pingutad. Jaa, jaa, jaa. Seal peab ikka käes olema. Ja kahe mehe saad. No see jääb Družba 2. Družba 2. Družba 2, vanasti vene Družba 2, suure mulle. Oi, jah. Ma selle ka üksi ka saagis. Mind teeb kuskil ma leid nii teepad. Kuskil lehes. Või see tõuga on mingi kunagi ajakiri või kuskil seal oli. Ta, no, palies nii sa veed, kuidas see on. No, tõlki. Hea, see on nõu. No, no, no. Et see ruska, mis on, käib üle. Kui sa niimoodi üksi sa, keerad seda ruska alla tulla. No, tegin, no, kui puks aega panen. Täitsa, no, see mõjub, vaata. Vaata, varre paned, siis tagur pidin. No, see var... Jaja, muidu on üle, jaja. Sa paned tampu. Jaja. Teab, nühi, nagu puks aega. Ta oma raskusega siis lõikab ise sisse. Jaa, ei, siis ta ei võibis, ei võibis. No, no, no. Tussnast lukas natuke... Ei, no praegu on saagimisega. Sa kuulsid need uudisi, kuulsid, nüüd hakkasid Kadrioru pargist puid maha saagima. Ja surnu aedilelt saatakse puid maha Kadrioru pargist. No, nüüd on täitsa läinud, vaata, kuna see, no, kuna see spioonid said teada, et see kõdi puud annavad, vaata, niukest mõttevaimu inimestele eestlastele. Ja neil on nüüd vaja need puud ära likvideerida, nii palju kui võimalik, noh. Teil on näha, kui... Tõsi, ka Kadrioru pargis, nüüd viimati hakkati maha saada. Aga ja, võtsid juba. Need kännud on järgi. Ma peegi, need kõik on vanad suured puud sul. Jaa. No see, kui tuli Peeter esimene veel, nüüd kõrdi nad projekteerivad ümber. Ja surnu aedadelt võetakse isegi. No, surnu ja siin ka surnuad puhtaks, jah? Sama räägitas üle Eesti teiste surnuadele, samamoodi tehti. No, see keskusurnud, no sa tead. Ja see, kui nad pärnud ja... Ja sinna proovivad rääkida, ei, ei mitte midagi erilist ei toimu. Kõik võiti. See veel võtis. Me need ju kasvavad. Keegi ei tahtnud, et nii jamedalt tulid. Ja see... Küll nad leiavad alati mingi vabandused. Jaa, jaa. Sain! Sain! Ja Viljandis käisin, seal on täpselt samad jutud. Ja Viljandis täpselt samad jutud. Seal oli mingi ülikalli puud. Üks puu pidi maksma seal mitu tuhat eurot mingi istutatud. See polnud Eesti naturaalne liik, aga mingi liik. Aga ilus suur park oli, suurte võimsete puudega. Ja seal tõmmati ka maha. No. Ja see oli, no me hakkame projekteerima siin. Kõik projekteerivad seda. Kahte pidi asi. Tänu oli, kui ma kuulsin siit raadist, oli ka. Pudega oli jõttu Tallinnas maha. No ei tohiks võtta, et need on nii kõrdi ajaloolised ja või. Aga kui kukub pähe sulle või automaatiliselt? Pidevalt kukkunud inimestele igast asju pähe. Oma hea ära elad see puu. No musta ei ole, nad elad midagi ära. Nüüd nad kontroolivad kohe, kas sees on midagi või... Noh, see on viimane puu, kus nad valetasid, see kordi keskerakond, see suur ema paju või ema hõbe lemmengal. Igavne jamu. Igavne... Ah, skandaal oli. Ajasid ka.
oi, see on suurt seest, mäda kukub pähe. See oli Eesti kõige tervem, nii suur puu, mida üldse nähtud on, kui see maha saati. See olid ühtegi plekki polnud ka kännul sees. No täielikult, briljant. Ja kui olid aferistid, seal oli kõik igas veel arak, vaid mingid linnupesad olid puu otsas seal ja seal oli mitu reeglid. Esiteks nad olid juba üle 700 puu rohkem võtnud, kui oleks pidanud tohtima võtma selle puu ehituse käigus. Siis puu oli jämedam, nii jämedam puud üldse ei tohi võtta. No kõik ei saa. No ja siis oli veel linnupesad otsas. Ja siis oli veel see, et oli majadele rahvale vaja. Kõik neli põhireeglit vaata, ja. Ei huvita, ikka ole. Sellepärast, et mingi ühe mehe äri kuut, nii suurne kuut, no kuut, no see on nagu mingi kuurialunere, oli seal üle tee. Me ei hakka ju ometi teda ära lükkama, et selleks, et teed laiendada. Ja. Siis lõikavad kogu majadel puud akna alt ära ja paavad asfalt tee inimestel akna alla. Seal inimesed käisid kohe, tegid kettid ümbrusega. Nad tegid liiga nõrgalt, seal olis nad pidanud liiga palju radikaalt. No muidugi nad läksid, osa läksid sinna mingid lillutama. See on tõsine teema, see ei lähe lollitama sinna. Ja siin need rikkusid selle maine ka ära, vaata. Vajati mulje, nagu oleks mingid natuke, nagu et seal liiga vähe aineid võtnud. Mis liigutus see on? Ma kaan, ka ei tohi enam. Jõsid peab maaga. Täna ootasid, millal valgeks läheb, nüüd kuule valgeks läheb kummulikult. Ootasin, millal täitsa tulnud. Aga seda, kuule, nad siis rääkisid raadiost niukest jura, et sa hakkasid inimestele puud pähe kukkuma. Ei, no ikka kukkuma. Kus nad järsku said ühel ajal järsku puud vanaks? Ei, seda võib kontrollida, mis ta on. No kuidas nad üle Eesti, kuidas üle Eesti peavad järsku? Kontrollivad, mis ta seis. No seda küll, jah. Siis võib kontrollida. Ei, see on noh, selline võikuma. Keelikil ei ette liisa. No see asja ongi sellise, puud on vaimu. Ehitusinseneeride. No see ei ette kuradi valutajatele, sest valutajad ei saa jägu muidu, kui kuradi puud igal pool kasvavad. Sest see annab tarkust inimestele. No kui selle jama küll jämavad, see kuradi, mis ta on, Viie Valtik. Ikka rehki selgeks ei saa. Enne seda... Aja käsi. Ennem seda tunneli ehitavad Suome ja seda. Aga käsi oleks venemeste käes on sammu juba 5 aastat tagasi valmis. Juba oleks... Unustanud. Jah, nagu bange. Nagu bange. Bange kaks. Ja mina tahaks kuradi, seda jubedust ei ehitaks. See on kuradi nüüd kuritegu. Ma kuradi paleks pärast vande alla nüüksid, kes selle valmis ehitavad. Ja vaata, mis kuli, kõrgul, keegi saad vastu vajad. No, no igast lollusi tehti ka kuradi hurraagarre. No panid kõik. Hurraaga nad panid kõik järve ka tagurpidi jooksma. Mööder raute nad ei tule. Ei, see sõjaline raute on see, ega see ei ole mõeldud selleks, et see mingi transport... See oli strateegiline, see strateegi. Muidugi. Ja piiri jäädi välja. Jah, jah. Ja pluss veel see ka, et sul on kõrdi, kui sa siin nüüd selle Eesti selle pooleks teed selle rauteega, nad panevad suured betoon seinad sinna ümber. Suured betoon, sa ei teagi, mis teise poole Eestit toimub, kui suur betoon sein ja see on Euroopa Liidu oman, sa ei tohi seda hakata seal maha võtma kui üleselt minna, kus iganes. Mulkõr, mis sa räägid, see kui... Mulkõr. Kohe hakkab. See, sa proovi seda gaasi ja nahta või rongidega vedada, seal mingi raute ei aita. Vaata, kui palju nad pumpa kõrnud, et ühe tundi kõrnud. Seda mitu. Ja mida ikka minu inget, see on kõstud, et ei tea vastu. Siis kuule tarka mehe juttu. Ja kes see tark on? See prillidega poigu. No milliks, ma prill. See jaoks on. Ei, vangi kõik veel keegi. See on strateegiline oli. Jah, see oli Hiina piiri. Hiina piiri tõigi, vaja. Damanski. Muudu Manski saar lasi ka see tõhku. Aga nii naam nii vaan, noh ei sulle, ei mulle. Ma tõhku. Venes lasi ka kõrdi, kiinlasti põlin juttu ka, mitte midagi. Ja kõik on... Manski saar. Aga seal oli mingid iidsed rahvad ka või? Kui ma lugesin, mingid rahvad olid seal kahe selle vahel, kus oli mingi eraldi liik inimesi, mida polnud ei ühest ega tehtud. Ei, see vahe oli, aga ei, pärast ikkagi. Üks saar oli, noh niimoodi. Ja Manski saar. Kuulus Venemale tegelikult. Mis nüüd ei sõrnuta? Ja innesti läksid riidu. Hakkasid jäägama kelle omad. Piri peal oli. Ja siis hakkas, no seal hakkas tulistamine. No niimoodi. Piri valgu. Kohe tegid üks nõud.
Veenust ja seal tervisest ta tapeti, aga pärast kes siis siis tehti nii, ei ole siis, ei ole tapeti. Nüüd jõgi, mille, mis jõgi seal, mida Leena, mingi Siibiri jõgi, ka Siibiris pärast. Vabatski saared, et Veenust tegi kui 1-0, mingi probleem. Suur saadikal oli. No, mitte Saarema muidugi, aga... Palju suht, väikse. No ikka. Muhuma, nagu Muhuma. Aga ta on Venemaa territoorium. Ei, ta muidugi, jah, aga siis... No aga kuulega, mis see Venemaa territoorium, hakkad nüüd mõtlema, mis päriselt on Venemaa territoorium, mida ta ei ole vallutanud? Kõik. Kuriili saared, kus sa tead, neid asju seal... Sitsu. Kui peaks tagasi andma... Aga vaata Venemaa. Venemaa on kõik terve... No enne tuhandet aastat, kui tuhat aastat tagasi minna, enne seda, kui see rus tuli, vaata, kui nad valutama seal hakkasid, mis see, kes seal oli? Püsatantsi kuningriik oli siis. No kui seda raske määratada see Venemaa, kui siis tegelikult see koos... Püsatantsi see mõte. Jah. Püsatantsi. No, sest praegu igamine enamus Venemaa kaarti, kui vaatad, tegelikult on hoopis teised maad seal all, et pole üldse Venemaa, kui kaeti seal enamus Venemaast. Ma räägin teised maad. Ei juhtu, sa võibolla tead, ei tea. Ma ei oska vene keelt. Võibolla ei taha. Taha, nii palju vene keelt ei oska. Aga ma räägin türgi keeles ka, kui me ei. Ei, kurad, tema kuuldes ei tohi kurad või. Ei, noh, ei päris. Ei, kellegi kuuldes, mis sa minu kuuldes? Ei, noh, sul ei meeldi. Kellele veel? Mulle meelest arvanud, mulle ikka... Kui tulid Venemaale, kui hakkasid asutama Venemaad, siin on need Tadžikistanid ja Kirgiisi ja no võt neid. Noh, need on Nõukogude osariigid, kui olid selle ajal. Aga siis tuli Susuvaar tuli siia, siis tuli Patuvaar, siis tuli veel Singiskan. Singiskan? No muidugi kõik, Susugan, Patugan, Susugan, Mongus oli, kõik valjusid. See ei jõnta. Meil pidi olema mingi... Ma kuuled? Oli ka kutsub koja. Ma kuulen. Tõine. Nii tuda ma suvast. Tõine eelistu saare. Kurat, meie riis on ka. Mingi artikkel, kuskil, noh, see on võibolla arvatavasti juhtunud nemadega, vaatasin seal Venemaa ajaloos on niimoodi tihti peale, et kolm reeglit on olnud nagu läbi ajaloo, et üks on olnud... Kuidas ma teen targa siis? Mis seal juhtus? Ma valjan upu. Anna, ma panen. Et kes, noh, saare tõin, noh, pead tõin nii küll. Jah, saare tõin. Kes kapi ajas maha, noh. No see... See, jah. Ma tahan teda öelda, et on tolde põhjus. Tuli, see pole kunagi tuli. Ei. Sursugan, Patugan, Singiskan, ikkagi... Ah, meil, khanid kõik. Kõik, rungi. Singiskan ja kõik. Patugan, Sursugan... Jah. Ovustega ratsutasid. Ja palud, kaua nad veenumad nikusid? Joh, ei nii, 500 aastat nikusid. Rohkem. Saar, jah? Saar. Tõnu saar. Viisin ta ükskord süles voodis selle. Rohkem ma sulle viin, ei anna peale. Vaatame, kui kaug see on. Pusti, ma olen kaua ja mu veesime ära. No mis sa tahtis? Elisa Vili tiidul, saad kohal käsi. Noh, siin on Elisasid päeva. Mul on kõik ma sätkisin seda. Teise päeval peal paedasin minu kõrgund. Kõik on maailma, et juh. Ma mõtlesin uudema asja. Nüüd on vaja ainult ratas lasin kokku või pia lasin kokku enne, siis lasin. Kas täitsid sul, täitsid, olen kabalas võibolla juba, kui minus konk on alles ikka. Minu voodi on alles veel.
Tõusin su kõrv. Ei, kõik, kõik, kõik. Ma ei pesu. Mulle on aadel. Suumis on kõrti. See on kaks ajus, et vahe, kui võist mitu kohtsus olla. Seda ma tunnen.